movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con qué pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, con qué pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, con qué pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, con qué pueblos del mundo triunfarán.
luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente,
¿Con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final.
Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente.
¿Con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final.
Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. La guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. La guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. La guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente.
Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final.
tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde
¿Con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final.
Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Nuestra guía es la lucha armada contra el hambre y la explotación. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Venceremos al vil imperialismo, la victoria es del pueblo y su fusil. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Presidente Gonzalo es el guía, con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Luchadores de la revolución, desde arriba del pueblo combatiente, defensores de la revolución. Desde arriba del pueblo combatiente,
¿Con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular. Gonzalo es el guía, ¿con qué pueblos del mundo triunfarán? Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento
popular. Presidente Gonzalo es el guía con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Movimiento, movimiento femenino, femenino, movimiento femenino popular.